Nos a caba di haci e programa hunto cu e programa di preparacion pa e studiantenan, hunto cu Realign Coaching Consultancy and Services y Stimuleringsfonds y si, SITA Strategic Educational Alliance, e Nederlandse Samenwerkende Hogescholen. Nan tres hunto cu nos a partner up pa organisa e programa yama Ban pa Bai 2026 cu tur e studiantenan cu tin un Aruba Lening mester sigui y pa nan por bina remarke pa haya Aruba Lening. E ta obligatorio. Esnan cu no a haciel lo haya un opdracht, un tarea pa haci alsnog prome cu nan haya nan lening definitivamente. A trata topiconan pa con pa studia den educacion superior, con pa traha bo portfolio, planifica, budgetering, a traha con pa bay om cu e cultura, e cultuurverschillennan, salud mental a worde trata. Dus diferente topico a bin na ordo durante e tareanan. Ta ta bon bishita y nos tin bon comentario di esey y nos ta spera di por sigui cu esaki den futuro. Den e parti aki Aruba ta cana dilanti compara cu region. Dus nan ta tumando nos como un voorbeeld pa con pa sigui prepara e muchanan pa cu ta bayendo den exterior. E aña aki nos a haya 63 peticion pa studiantenan cu ke sigui nan estudio na Aruba y un 360 cu kier sigui nan estudio den exterior cu fiansa di Aruba. Esaki ta un total di 423 peticion. Na caminda semper tin cu ta bay cay afo, mirando cu, con ta bisa, nan no a slag of ya dicidi ultimo momento cu nan no ta bay mas, nan no a worde acepta na scol, nan no a haya camber, etcetera, etcetera. Mesun motibonan di tur aña, si. Nos tin un par di fecha importante na caminda si, cu ta 15 di juli, cu ta djamars awor akinan, si mi no ta hera, si, cu caminda cu ta e ultimo dia pa entrega e documentonan. Na momento cu nan a entrega e peticion pa haya un Aruba Lening, dus e aanvraag digital, ora cu el a worde aproba, e sistema ta mak an seis link, anto e seis linknan ta documentonan necesario pa nan por haya e Aruba Lening. Dus nos ta pendiente cu pa nan por manda e documentonan. Nos a ripara cu tin un par di studiante no a manda nada ainda. Motibo ta cu por ta nan ke warda pa nan haya tur cos pa nan mand'é den un biaha of nan no ta bay mas. Dus p'esey eigenlijk nos ke haci un yamada pa na momento cu bo no ta bay mas pa bo tuma contacto cu nos y trek in bo aanvraag pa nos por stop'e pa nos ta sigur cu era bo no ta bayendo. Pero si bo ta bayendo si pa bo por zorg pa bo ta cla na tempo pa bo haya bo pago tambe na tempo. Documentonan cu mester worde manda ta e vooropleidingsdiploma, esey mester ta gewaarmerkt, por waarmerken na school of cerca nos na Dienst Inspectie van het Onderwijs, situa aki na Stadionweg. E bewijsstuk Arubaanse bankrekeningnummer, esey ta un cuenta di banco local na bo nomber, no nomber di un otro hende, di mama, papa, pero di bo nomber. E por ta un end-or account si. Dus esei no ta un problema. Bewijsstuk verzekering, esaki ta seguro na e pais ku abo ta bai sigui ku bo estudio. E otro ta e bewijsstuk toelating, esei ta e karta di aseptashon, e enrollment letter na skol. E contactgegevens ouders, esei ta e datosnan di mayornan. I na momento ku eseinan ta goedgekeurd, e sinkunan ku mi a kaba menshoná, e ora bo por load up bo overeenkomst tot geldlening. E overeenkomst tot geldlening bo ta haya riba nos website ea.aw, bai bou di Aruba Lening Portal, einan bo ta haya overeenkomstnan, download e, yen'e ku pen blou, load e op bek. Na momento ku e overeenkomst tot geldlening ta goedgekeurd, e ora pas nos por bo ta haya un verklaring tot toekenning. Dus bo tin ku entregá esei e ora huntu ku e overeenkomst dos biaha serka nos. Si nos no haya esei, nos no por paga. Dus ta hopi importante pa e ta kla pa esei wòrdu entregá pa bo por haya bo pago. Dus bo tin ku entregá bo overeenkomst tot geldlening i bo verklaring tot toekenning pa bo por haya bo pago. Te ainda nos no a tende mucho cos di esey. Tin un par di studiante ta indicando cu nan no tin vivienda, pero mayoria te awor aki nan, asina leu cu ami, ami ta na altura, tin dus vivienda. Dus nan a logra. E mentornan tin cierto stadnan cu tin viviendanan. Cu nan ta yuda e muchanan cu nan, pero no ta algo cu Arubahuis ta su deber, ta responsabilidad di e studiante pa schrijf su mes in na tempo, manera bo haci 16 aña, 17 aña, schrijf bo mes in pa bo por bin na remarke pa un kamber ora bo ta cla pa studia.